Ciao a tutti, segui il mio tiktok e iscriviti al mio canale YouTube Amorimia Fil Europe Amorimia Fil Europe No one wants your opinion Fuck you, fuck you, fuck you very, very much Cause we hate what you do and we hate Che pensi dai, che tra giugno e luglio inizieranno le aperture se ho ragione tu lo scoprirai Come mai, perché se non entrano i turisti in Italia i soldi poi come cazzo li fai You are my first romance And I'm willing to take a chance That the life is through I'll still be loving you I will be true to you Just a promise from you will tell From the world